Шупашкарти виҫӗ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирӗнче кану кунӗсенче халӑх йышлӑ пуҫтарӑнчӗ. Пухӑнма сӑлтавӗсем те сумлӑ. Чиркӳ ҫӗнӗрен уҫӑлнӑранпа 30 ҫул ҫитрӗ. Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополитне Варнавӑна халалласа кунта палӑк та уҫрӗҫ. Аслӑ кӗлӗ ирттернӗ хыҫҫӑн пухӑннисем хӗрессемпе турӑшсемпе мӑнастырь тавра утрӗҫ. Ҫӳреве Чӑваш Ен тата Шупашкар митрополичӗ Савватий ертсе пычӗ. 30 ҫул каялла ҫӗнӗрен уҫӑлнӑ мӑнастирӗн вӑл пӗрремӗш пуҫлӑхӗ пулнӑ. Ҫамрӑк ун чухне, ҫав тери ҫамрӑк, 25 ҫулта. Шутламан та ҫав тери йывӑр йывӑрлӑхсем кӗтессине. Анчах та ҫав йывӑрлӑхсем те часах иртсе кайрӗҫ. Вӗсем Владыка Варнава каланӑ тӑрӑх, ун сӑмахӗ тӑрӑх, Турпа пӗрле яланах ҫӑмӑл тесе. Чӑнах та ҫав пекех пулнӑ. Мӑнастире Хаяр Иван патша хушӑвӗпе килӗшӳллӗн никӗсленӗ. Совет тапхӑрӗнче ӑна хупнӑ. Совет Союзӗ аркансан Турӑ ҫуртне ҫӗнӗрен уҫнӑ. Паянхи кун питӗ пысӑк пӗлтерӗшлӗ мӑнастир. Халӑха пуҫтарать. Воскресный школа кунта ӗҫлет. И ҫавӑн чухлӗ юратса ҫӳреҫҫӗ ачасем. Питӗ савӑнса, пӗтӗм халӑх ҫак мӑнастире юратса ҫӳретпӗр кунта. Виҫӗ ипостаҫлӗ Таса Турӑ ячӗллӗ арҫынсен мӑнастирне ӗҫлеттерсе ярассинче Варнава владыкӑн тӳпи пысӑк. Чиркӗве ҫӗнӗрен уҫассине шӑпах вӑл пуҫарнӑ. Ҫак мӑнастире юсаса янӑ. Хӑй вӑхӑтӗнче вӑл пӗтӗмпе ӗнтӗ начар, начар пулнӑ ӗнтӗ. Турӑ пулӑшнипе, ҫынсем пулӑшнипе ҫак мӑнастирӗнте ҫакӑн пек вот эпир халь килсе ҫӳреме пултаратпӑр. Мӑнастирте Германпа Гурий Казанский святительсен палӑкне вырнаҫтарнӑ. Кӳлепе авторӗ Мускаври Алан Гогаев. Ҫак скульпторах Варнава митрополит палӑкне ӑсталанӑ. Митрополит Варнава, паллах та, Чӑваш Республикишӗн вӑл питӗ паллӑ ҫын. Вӑл республикӑна килнӗренпе пирӗн республикӑра ҫичӗ монастырь ҫӗнӗрен ӗҫлесе кайнӑ. Икҫӗр ытла храм ҫӗнӗрен ҫӗкленисем те пулнӑ. Хӑшсем хупӑнса тӑнисене те уҫнӑ. Ӗҫ-пуҫа ӗмӗрех асра хӑварас тӗллевпе мӑнастир картишӗнче кедрсем лартрӗҫ.